Well, Jabe, cyn sgiol le, fáilte go dtí episode a bhid a fi, agus sa tan muid chodógáil sean is jihína tan, agus tan jeir seachtainna jas mach rún. Whoop whoop. Sa, Agus bhí sé go deas an deir seachtainna se caite mar bhí trí lá sa deir seachtainna an se an difriocht cheap me se gon deir seachtainna. tá gyrrainn sean Sinné, seachtainna. sinné. Dyna chan difriocht, agus agus I bhín tarna sin aimsir te maniar se róhan a bhí gaon dúa an agus in é a bhí deilem chuilach a siúil so tí ach se bhín tarn gur se tírim cé gur se sort rupanta go má agus gaífar rupanta bhí man nachan amach a siúil is a gailín beg agus sunnaí agus bhí man pram taine te go má mal tut nanan suichan ún thugáil machas as a chas a timppel mar se na a bhí me go mach tubaréine bhí man an pram chas timppel so go amach fásca ag bhí chóir linn amach agus fásca as a tinnaí muid na muid teachta ráis steach goil nain a gaí bhí man an pram úpatú mar sin go má ach tá mar se flochan is nó an a bháiste ní étá sin híanana. An cuine dús ní bhah si gira, ní ramid si gira an pram a bheith brenn amach, bhí mis gur goach si brenn airne, mar bhí mis sé ar chu gira súlachan ar an tamar fad. Ach sin ar bhí sin sam sé mí nummer sin, sé bhí nummer sin. Chas mas timppla pram sú si brenn amach, bhí si chosása mar bhah sin an níos mór dé eáil agus is go bhrá sin gur si ar tomáin ar de cínt. Well, go nátarach tá sa tain Tás ní neins tú siúl nó a gár nó bus ní vín tú cúló bin tú banú mach rút mar se lein te le rééisún Tá ná choir de ceall tá techt mach rút agus as bíon go rudaí tá rudaí jazz telinn is suir tá go leir búilt se garantí so dích tá náige mar se is féidir an áige ceall an suilear as mo siúlas go minic bín londaí móran as bín na caiine gote smaile ar londaí móra teartí sin go minic agus bígan ar éonach í fáilein agus is carfic mu na rúnta freisin smail bheith beanna sem mar go sa éagsolacht agus te go má mufií náúr bet nach ngáhha sin is de mé an gáilinn leci an áit cinint. Bhí lá bríide glóte ceart hí an céad lá go mí fear bhí sé go hálinn mar sin tús má go mí ach ní sin bhí se ri bucha níos meas ó hí bhaimsere ach céad lá bhí sé go hálinn agus chum me caiicail ar an loch le mar char málaí agus bhí sé glóte bhí muid chumuid siúmuid cúpa lap ar an loch. Bhfuil cé gur an lá go bra bhí farigí mór an bheachoirí farige cháte mar a dear agus bhí tá sa ggéirecha le tá ceapáil ar bharige ach ní mé gur go ar bharige mar bhí sam nach sé sábailte ach nuair dúirt mé an í bh go caiicail na stúirt tú ó cefuin lochas mar ó mu chuid chuán. Ní bhinic vín muid tíh heir go ile nach chumaid sé an sin agus bhí antáim is loch mór go leir an loch mór loch in na suir an loch a smú na lean áan cé gohfuil in na suir ní slú bhhaid ní slú na goáid in is mórach tá fiúin is má is más tá háirtair beidir faoi chóch má le na suirach más sin héin tá loch in na suir loch mór in na suir bhhaid ní smú na éon loch atá an tenis meán is mór mar se tá táin go loch mór mar sin éid mail mar min éid róhhain nó róheas nó má hín farigí mór an choirí farige tan rá sin áit. Tá loch an da sa lár ach tá tuisce sort Ní sam cad a héin sort gotoch nó gan imi trí mar sin ní tún an inar de eáil ús tá se an sort beidir minn chollech mar sin ní féidir mór an eáil faoin ús an aige deáil cúpa tro fút ach ní eá sa luch agus an chéadú mar an lech bhí me an nervviseach mar níor sam mar me I troisce nó ra me troisce ar líonteach is bín glór ascain an freisin agus níach me cean beoirí a chuna me cean
Marí ní sam ar áda level an tuisce agus is sin nuair Jim an tuisce ríist hí an rudbucht fácaí sánaí Tá mai ceappa go bine hála ar an mór agus bhí sé an róidtín be go tin eisteach benú tá ach tá ní tead beg ní gur tro beidir tro go leanú mar sin ach bé go ruí níos mú an freisin níos defna síos béidir Tá sam ach sé tá se an da mar táit cín bhí staidir junta air agus bhí sin an rácecho danas hí an loch agus bhí thug dram cín just an oldscoil an gáile thug siad sort core sample le brena céimiid cin cinál pálan bhí an is cin cinál plandaí hí na sir was na mílte blionanta hen ach sné sé simú ach séintach go sein. Tá agus mar bhí tú rá was samú fall amach go ddíireach céir na toraí bhí Jacob agus cosúil dí réir an rud a bhí sa bhód nó an súmpla thugtar goráinna suúr amháin láin le cruinte nílas cimméid cruinte foréis an cail híon ina suúr amháin rihann air ís as tá ga fechail siar níle sam 10,000 blianachan nó níos fuidir siar beidir 5,000 blianachan mar se bhí amháin ach teanta ghfuil gur féidir sin áil amach sa loch tá plúis sa loch nó faoin locht sin bhí an anna súmplaáil ach ra tú solar coppla chatteachta sin rá nó ó Instagram nó ar áitcinse ran nó. Bhí mar go minic John Jarman de teachtartí libhach agus í méidir an canse libh mar chonig seachúpa seaachún hin ó cára ar gara bríd in cúna chlár. Hair Becca finan agus Canbeag, Súr an gúil se bhfuil má sib as an podchréile is even in a bheith éisteach le bhór scéalta agus muid sa chár go háid. Well, sin go jazz go míon má bríd. Lena si rain sin le rá táid beaggaintíh hir muidir episód na nulog faoi lár, luasib go roisib cuatú stuff goige go leanaí. Bána muid an seo an úsáid as an nasc híos agus chuirsí nasc am le scéaltas ruí go fáistí cuma adháil ní a de an brenn ar fós a misúla brenner sin go gaiid go má bríd agus freisin dúirt si bansoltas chunig sús an de obair Gírann sib an bór an seochún agus muidir taistil well tíohíb agus tásúlam ghfuil sib ag fósaigh ban tanfas an potchréile agus go míad as an teachtarcht a bhríd agus an mulla bín multi-ítach at a gúnaí le rudí bhans le páistí agus rudí mar sin gur míad. Sin an chéad duna chuada mé faoi Revolut. An chéad duna dúis chum mar bhí meile go Americá i 8 agus bhíine si chum faoi Revolut gur néidir chudána agus ví tú an do chuid euro áú go dollars is rudí mar sin. go má Sinné? má bríd gur má sa teachtar a teas. Sun mé an cuairte thuirtear a ríiste ríd amcinn imlíonna chuna chláir ach feicmuid bemuid deag le go bhíon mad agus formmuid teachtarт an jazz freisin ó YouTube YouTube chuirtu sa am ná cí na chuir. Se chuir ní raon einm username mar ach ní le einm mar se. Le féimeacha. Is brálum bheith ag géisteach lib bím i gúnaí tú leis an céad ag an eile bíoch seachtain jazz agaí. Gur mí magaí nó at fu be héin. Username sortáisteach. CGSCH8JC gur mí. Tá tain cehéin mar se. Is rudíntacha in chat sin eáil mar amtíta tú ceapá tá idir caiinte seach sa bhid agus ní leonnta na géisteach lom mar si go jazz nuair chluisins muid go mín duna géisteach linn agus tá an simú freisin chluistal cin áit mín géisteach mar dúirt bríd go mín siad a géisteach sa gár mar sin tá an iad a haúna sé géisteach linn sa gár Tá sam duna cin geile hín sa géisteach a cá freisin ach béidir Mas má scríbteach agus a rálín cenát bhfuil sin géisteach linn? Se bhe sin simú fáil amach maiall tá suirt a gceannas well ní gceannas ach suirt Spotify agus Apple is náit chu dhéile suirt mis a chuann sa rud YouTube
sean YouTube sinna mórút sa mar tearthasart ach le YouTube tu ná ficin tú méid Tá a caiint faoi cináit inús cén ádan ach tá mis caiint faoi cináir nús bhfuil tú a gáir bhfuil tú nechan go má leisceil tú sa lab a gur go chola beidir go ar ggéir se le cin se cum leisceil bhí me cheamagur tú cear ach se bha sa mór fáil amach bhfuil mar bhí bríidirráin bití sa gár agus bí tu céisteach le tá ceappa episodes na mín pad chuir le bí gúnaí chu sa gáir mógsúil nichan na saig glána san níos labba go luir a pod chuirlaí ach bhhailm má scríb má nu amtí freisin beidir go tú deanna ruíint an sort difriúil ar fád beidir go tú go sús slíomh mór na beidir go tú na sam generally simú beidir tó pector gonáte dat tú géisteach linn agus taigal muidir Instagram fá amach. Cínte bha sin go de sin ans mé nó sin simú chunne mar a ví tú rá cáráil neit mu a caiinte te well ní róhanna chuise me tam se caiint lesa dat caiint lumsa na bhím si aana se blianachain mar bartarrát go minic anna bhí se an deachchar caiint lem hain ach tá tar cinál rud céin me cé mu caiitlinn héin is muid breúir ar an riomhar an manager te fi mu na línt go nóart mu fuim íons mu duna ach cé bhfuil éan na réidir géisteach linn cé a géisteach linn nó ní bhín sein na riire má taine mar tá se go jazz cloiste gohfuil daine i mún sin i géisteach linn as go baintáine agus sult as ar ggóir agus as ar lé agus sprí Caint seafúid ach freisin tá ceappa maiall well tá muirt nefh nach maiall well go mar an ag well seach níháin sinach mai gomas an argónaí ar Ileán beg as beidir an sort simúl go haine me golóir daine beidir te am lechéan nó an gaile nó caiid mór cinint nó mar sem tá sé sort simúl chop sin gúilmuid an argónaí te ar Ileán beg agus well bín tá golóir coslachtaí bheit go mar ar Ileannas bhar mórir ach tá golóir difrachtaí an freisin agus rudí nach gaoineach daine nus an aimimsir was mar a pleit an haan an episode cinint brandmuid gomór an aimimsir was a golóir daine brand ina suir gomór torasáireacht freisin agus tá a chuí chuileás sa saoire ní háintse anmhinnig ach táintse cabhraid má hín troch aimimsir an sa saoire beit nachach na báid ná an seolan nó beidir go mácha níomhah mór an daoinehah fún a chuoine híocht an éiris chun nach láir nuas sa bhíl ach deachta sin is ar mórthír well chhá nach chuilte na steidir más amach mar deara tu ná tomáteáte be ní chuoinéir na riire ach mata tú mar ar Ileán catú cuioinear na rudí sin agus catú rudí flein frisna do goil ar mór ní fiile díireach chuil ama be catú tunna cinse gofuil an aimimsir ar leid má go leor so dí mar sin mar se beidir tá ceappa go máile daoine sin Tá mai ceappa beidir gur phléimeide se hána a céirdí na ceisteanní is coitianta an tú ó thusáir bin a pléile thusáir níos le na miise nó straintear mar ar an chip céirdí na ceisní is coitianta ans tú Bhil sé chéadú do gcónaí na chláochaí ihir a hín cí sin Americanaí airní as an Eorop bunach dearn beidir ochh an géad go nám dearn chláocha cefáin ar a chláocha an ce is cúis cin tám cinádach an atá cefad well ar nó stói Ileán áran trí Ileán áran i compráid Ileán eile na Ileán eile cós na héirin sean stein rud a smó hesan samach na go fisiciúil mar deara ná na chláochaí
Bhí me tomáint díobh hair go Ián neoideoch tomáteart agus chuinelan an battery gimach sa gáir. Agus thug mé fa deargur a rád níos mú gatián ná bhí hána, mar níor vinnic bfach mu an, mar sin thug mé fa deargrá trí nó chearcín breise an isis. Sort nu ach níró is rud tradiisiúnta é gan éon cheata bheith an, is cuiinem sin hamann se mar fáiste ar chuirt. I bhí me fear go ma hisismór cechaúis den an bóchaisteach múda mna an cheatán, was si den an í a fiocasús le crain agus chuirteach na rud gínteach. Dóla men sin ó was it bín bearn an. Tá sam was it nuair a legan tú chuid gon chláich agus sin tú bearna. Cin tearmatán lei sin well, in is saoir nar is tú le an chláichan ó le an bearna as net tú dhear áirtú. Mar sin legan tú é. agus Ach sin áden. Ach inis meán dearan siad. Well, inis meán agus stoig gan na mar so dé hóceal. Ach sóid chuid is mú goáis na rud na bóilchaítatíh bór fach siad fach buile sin garí mar dear nó park. na park se go haine Park an gail caiideanta. se ní cholachanne a bhachas sacop ceir a buile mar se chun té tá géistecht agus dear garí le sort cinál builehach tú fás glas ar nó béidir goach bé anú bhfuil dé tá sé táú ach sin gáirtín sin timp an cheese agus béidir go blánéis rudí jazz a fás an well rudí nachhfuil well gáirtín sé sé chip na tí mar dust nó garú te a garú ras frisin chuí na búltchaítá gar an bór chuid is mó níosfach gata stoi. Tá níos mú ó hánig mu se chuna tá níos mú gatián. Well, nar bhí me se tíhéir níos gatú. Seach tá well pe go bin targnifinis jeta anna cimméid gata jetanna gata le go chóide beidir agus well beidir ar a mór well tá go bhilse a bhín bhachtí bhiste gon lean me cadúir síd coppla bóile le chuile mar se ach tá seo bearna fósan. Well ar nó sean rud faoi freisin an ní thuúra faoi dear an bhearna marú tú brenn geart sort marí tú rá sean bhearna a bín pisca chláí facaí sort níos leige nó nachfuil tócí chomá ceanar naí on purpose kind of no in ein thuras mar an gan mara Teir sin in smór sin in ein thuras is ru jazz sin nach gan am céin sin tá sé bhd níos réchte idir cat fan ach ó tá gun mar chogannig gus gat agus ní bhhéin duna legin barn agus sa garda barn agus cedéilnis ní bhhéin ben bar an gúna ní féidir gata chur cholle bhile tan réad bóiltir in de suir déile ní éta ach tá sé frosta goil thór bearna lechan agus ardú i ríist Níocht teach coppla nómad. Ar nó sean rud faoi mai go ar lag was a bit amach ach beidir de nó chachlach déag bheach a mearna beidir mar sé ní háceach seach tá leanúmad a legan agus beidir chaúmad ardú i ríist I compráid le gata a hógeal nó gata churán a hóceach se sin lá Tá gin mar sé beidir teach a roi céna deachtaína chohéasca céna te muidir choroi céna te díireach a bhearna legan agus ardú. Scuúm sa an saoir se chatte bhí me slab a school mé búm tí má ce sin. Is bhre mé mach inniu agus bhí fear óach bhí bart ban an ainte leis agus bhí fear óach a bhí sé deach brú na clocha ón chláid tí mó
Legan na chláir. Se bhí sé agus bhí am rárá cé a míchail i méleach bhí cé a míchail leat cé Ní agus bhí sé cúla taine bhí bheith legan na chláich. Sné ach dúrcha is straintear nó duine was a capture gur capture se bar ar meáil an pub mar sin an. Bhfuil bí cinnte gur a bríní óilta géir a chu bí cinnti ach exam fecinn tú freisin thuir tíocht agus was a seaar na chléich nó siachtar na chléich ní le ní an cement an nóhaach déta sin titim go einstré agus go háid ar bhearna go háir maintead ggéarthail srapsa ar a mearna go háirit ní se do bhd chumdíarn is muide ach tála ach bíon mí daine go léir a Guslan Tá mí tú gur strapas ar a Guslan agus Tá mai ceap níos an cholah blian nach beidir choile coppla blian nach mín duine cinint bena tití nó straintearíta sa titinsead as bín ar a helicopter tin híocht agus Bhfuil ru tan níos cúntartí rís na daine héisteach sa blasaí sa suirt tá long mór a tháinig go dtír i 960 ba? 960. Agus Táú lá mí máta 960. Tá sé an bherigach go jo agus bín duine go steachán agus would tú gear tetanus? Was that cin fan áhas steachán? Tá sé chá cúntateach. Tá tí mas a chéile. Ní bháin gáin tú steach was it ach gáin siad suas agus bín siad seasta ar an vital merigach. Tá sé an bherig tí mas a chéile díalann agus déach se sin go roiid de chus Paulín tim sé híit nó do rútíí ómpa nó níos measa. ní hiige mé ní céala be leis. Bhí strain sé lá cin bhí sé éis se vesta blasaí agus há sé steach sa garte bat agus bhí sé spáint pectorí chum go pectorí go tíbhtí an plasí agus bhí sé bhí me just blasí agus bhí me brenner nús cin am an héin ach bhí sé caiinte nús go sé éis rudí cin an impressiví an coolí an Pleice. Cheap sé goach ús cheap sé go bhéin sé capó gur léochhí annach ceap gur am an bhíán. Sir rucéil rupa barúil is chuilem bhíoh café aine se vegan café veganach agus is chuilem bhí fethrán hánig isteach agus bhí sé é le chláán ar bhíidir beidir hartar 6 go blion díos nó mar sin chu Sásna canachans ar láidir sásnach. Sar canacharnos na níos am bhhac sé bíomh an chláir sin Royal Family be bhín a taine bhíar sa de cinál sin ganóirt ach a réchaí bhí se sa chuil chuirta ru. Well an bfu a dúirt sé dosach bhí sé sa siopa a dosach agus bhí was na rudí tá na óm tá cuaí ómán agus tá fola was grá cordgus chlán rudí mar sin é óm. Is bhí sé brenn se brenner an ghilge Tá cepa nachrá go dtí sin gur an léidir go teangáin leis an ghilges ní sé chéidir faoi óm agus dúirt chéidir sé wow, it's so interesting. We're all British, aren't we? But we're all so different. Agus bhí me sé beidir go tusa was beidir go tusa British ach ní an muidir ach was mar deara bíon an ceart a gúnaí go cuisteir ní muidir gur bheith tusan airgann sé seach was tíhhéar gon doras bhí me. Is sin há sé steachna ag gafé agus dar sé scón agus bhí sin sinna ggóil té agus a gí scón agus dúirte. That's the best scone I've ever had in my life. Agus sin. Is darúta sa te chomór sin. Fear sin chodjas. Se. Rubug plámas ní sé dochar. Ní sé dochar be. Go tíireach. Ach, deachas sin na gcuoine chum. Tá brn am réon den tá géisteach agus Tásúm nar chur mé ógréon chun leis an canún se. Well, bhí sé cos le canút sort Royal Family New Coronation Street bit no bit Coronation Street an sort láidir canút láidir. Well, tá gcuid amsás Manchester agus a cinna canún sin acu agus. Ní mar ní léon rud míhir sa bar chuid dúirteach rá is we agus cidirt sé scone I've ever had in my life. Dar a scéal go mór sin ar a dúir teis na scóns. Well, sé jazz rudí jazz a chustal chuid a chuid bachal se. Tá sé go jazz.
As víidir go jazz fesin. Ach, mas go jazz beidir tiile scón sin sin. Níar a scón ceart amsa tam máin, is le teart ar blian. So beidirna si go dúir seachtain in na Islamín scóns. Bhí Kitmrá ó sé bhí pancógaí an le hána mar bhí tusa ggéar idir sa chhlaachta le haid pancógaí rih lá na Bangkok lá na Bangkok ba ar an teachtaéag ach bhí stand jazz hí súla modern agus thug sé rubú cleacht ar thug le go le dair. Well siimplí go leir. Well sean rud nach chuil le dus me pein má bháir agus spatile má bháir. Ní lééis ní bhór spatile má ceantar mital tar tánaí a tu ná chur faoin pancake an pancóg as bhan anna chaasa timppó mar sem cammuid cum ceanna cuptináil ní bhór. Is catú fána go dtí mar sé céh an cócráilte ar tíomháin rih chasan sanú be sé suirt gramú leis an ban. Se sin an rud ní tú beidir leanúmad beidir sinna bhfuil bhait beidir leanúmad. A chaide ce daine sart idir tilí cáú pintar sart cantar suas a pein mar sin agus ach tá ceap go mín se flipáilte go pána hain agus sin canú Spain. Se ní bhéin si ggéar sin íon ní bhéinach muí nach. Ní fós a récha ach na pancógaí víns mis sinna is crepes agus cinna crumar just tánaí nach chuint mis sé pancake nó pancóg sin nach chuint mis sé crep. Ach go leráte chuí in ailen os tú mílan dearú tú gur óbres níos go pancakes be pancó agus ach bín bit cho. No, ní má mis nach bin tí Americanach ní máile fas níos is féidir liberálinn ce ceapan si féin fu seach nu bhí fas níos a gúnaí pancóg sin rud an tánaí nús crep achas sin nuair a tháinig gailtas America ar cuairtein bhí si gur pancógaí agus ceap muidir gur sin eisteach mar ní lá na pancóga bhí agus techaná is an tain uair sam lína díiseach muid pancóg ná lá na Bangkok. Fiú na hána nuair dúirt tú go an pancóga bhí de drárá le tú cimfuil an pancóga ach sé dún si na pancó se bhí teo is ce sin eisteach. nó was an recinn tú ar sconáin is cinnam was an scona Matilda tá ráich go pancógaí agus ben siad an seo suirt i cairn an ar blata. Ach ní an cinál pancóí bfach muidir chuinú ar suirt crep is an se bhainníos se bha agus sean rud faoin an crep táid teach luchar. Tá se ná bheith milliis nó ná mat ar cáis bhfuil cáis vígan nach chain nó sundra tomatoes nó rudí rudginn mar pesto se mar se ná bheith milliis nó chu déile mar se suirt ach bhfuil sníomh meid an nús mar se be me beidir ar dear seachtain is níon me goile me tiile síhanm set síhanm mat. hang siad mac go jazz na hálam níoch sé chu chclacht a rístrih an lá mór. Á se bhfuil cínte go háir na tú a bit tá cleachta go má. Fuair me se machine waffle an a hinach ní rústa me chuháin ach beidir gan well cúpla turn ach beidir má waffles bin sin go jazz agus ní gá an technique was dat ní gá de flip an chuintú seach machine agus blas cinál cos le pancógaí ar chu. Bín tá bhain níos teochte agus málam waffles version be me waffles. Bí bud go fi beer, but chuir cai go mín ochcr sé mar sé ddíorhuih am Gínar a víns muid a hafad dechaná. Well hí Jimmuid ball mór popcorn sin ar ball beidir bhfuil a chuigechan is gar bheith a tám dearnach nepsó dearnach cheachamrá bhí me le popcorn i dionne. Ma ceap go bin a taine papalum be me papalum mar Nis cadéanaú be me flipalum le na pancóí. Béidir camuid chuinúm waffeláil be muid waffeláil nó Tá mé cinnte gonne choú cinnte níos taideal má cinint seán. Ó tuach sé níos as cínt cé áis meú. Se
Táidir sin choíachtain be mar cin teidir chuirs mé bod chuile se is. Bítro níos sam mar ginint nach chuir a chluig. Well chaid goil siar bod chuile éisteach leis garmach aon rud consplóideach ar an muid an méid gascaíons tú cumé de méid ascanna. Clown san skillar réine agus. Bíp ach bhfuil bhfuil a cum éisteach sé leis bheith cín se ghfuil an caiid an ceéis nach chuil numar bhfuil a dosach nar a thosa tú ag an pod chréile bhíoh mé a hegrú agus féin se cearmach éonar dúis tú chaarnach a níos níomhhana sin mar tá sé náidir méidáid méana. Bhfuil go háirid nar tá beirt. Maridir me ar báil nus do caiint le tain bían níos fuide na bfach da mé a caiint le duine tá a de chuís art tuimis caiin letain tá sin cear go leir má tre gaiirit ach na bhí me sé caiint lom hain Cominic fachan go raí le peidir sína cheir second tá sína cheir second ná nar tú géisteach le duine rud bhaint me go beir an ige ná gan bheith rá just agus like. Ní bennim sé sin mar sáach agus freisin níl me rochan is nar víns me caiint láta ach amtí bim ra or ach was that ach na bhí caiint láta níl se rochanna ach amtí nar víns me caiint daine eile deoch was that troch nós na daine eile. Well ní chu millánéchan na choirbech Tam sé is bhil tá sé mar sáachar má dhéan an duine bháine John an daine eile sinna agus scapan sin gus víris suirt ach bhám suirt íireachtaí na é sinna ach amtí bín se Jackar was amtí bheith caiint se duine agus fo siad caiiseach go lorbeirlas san cóir agus tá sé Jackar chum sa dhéana mar catú áú teanga eile ach go háid is ná tá focail gail gáán tá ná mar húmpla ná cha roi céna deach tá ar nó Táach má rudéile chur an sandal chumsa ní me gur anyways well ní me gur thuasnú Clausan mé dearrá go me gur an méid uairarns me just agus like a laidú in áit like détar mar sin nó in áit just díirech agus well ní bheith mar chun ra bí mar tasa ní ví dochrán dochrán ní hag mis fuidir sin mar go san go mé tú tuaach well go Bhui sé go máart an caiidan na chudá suas cínte tá cínte ach sé ní som bhfuil rud sé bhí mu tá mu benúir srá cinnte sinnéir RT player seinteos RT agus cin tanimtá ríist tá mohaine young hardcais an your vows our sacred vows these sacred vows sné Shane Daniel Byrne an tanimtar sin bin agus tá ní pás mar mílteach a gceachta se na haberlum cin tantar mohaine bhí le seach ní cin tantar tá sama tá sé chuimar is choús a stop muid tafid éirta sé sin an bháhan bheith béidir go binnéach tá sé soach má fáin well réchaí ach tan chlár soach má bhí sé ceap a chanig me nílis méid peblicht me bí mu ben RT player soach minic na mu ben líocht nó de be mar sin sport Tá bháin láir sé a cha réchaí bhíoch mu bí mu ben le mí hí nílis méid peblicht cholle dána na tú aid ná a bheith peblicht an chláir se an chláir sin dísigur bhá agus ce tá se má beidir ní tá le mar sé deach brean muir is cumrá teach fád a freisin tá sé hetar chuig an nómad nó mar sin mar teach fád rubach sefateach ach ní te róhanna tá scéán agus Tá mai ceap méid coppla ní an be chéan na chuúg episód nó mar sin ní feiceannach a chéad episód mar níle san beidir an éir se sefateach ar déir ní rud a hálíns gomininic
go minic tasnaín go leor gon na chláiricha se amach má go leor nó sách má as it sin ní vín sa cup cecha leithríoch nó ceach má chuir leiseach. Échi go tí se much más tainine bheits, mar mu solar rudí le breanhir these sacred vows tá sé an seinteir na players ach sé bhí út a brean rud cinn sin bhfuin. If me dúch breanú chanig me hána alt faoin loch an seo ina sir agus níos an bud an cean céine bhí me brenn hána ach tá sé rá gur leún an loch. Karst lagoon sin an cinál luchtán Ross sin? Well tá an ggóil rubbeg isce sáil an Mar nuair vín an tíile an áid ardíon level an loch amtí ach ní gúnaí ní nó tóg Jennys fuidir mar sin beidir nach chu se cho fi becin ceangur sa go leis an airge beidir nach chu se cho mar sin. Well rud cénne le tobaréine má luam go minic ar bach réile na a víns ráirtán bín ní gcónaí ach go minic déach an áitileg bheith línta faoi isce tá ar garí beg buile beg nó garí beg tan tobaréine agus tá baint ag tobaréin leis a loch tá anú srohan faoin tála agus tá bhaid. Well eisteach le tá sama bhí mu caiint bhí ascoinne sin ar báil ach rud níacham sin sé riamhach tá se ráite gur féidir ascoinne ceall i tobaréine ach níachchaine leis tá sé fiúé go bheith tam dearnach chunig duna cinint go fádáil sa mar récha go bhha go duna cinint ascoinne tobaréine. Mar tá baint mar an loch caiise gohfuil sort ann nó sort sruhan na rud a cinint faoin tála tá ceanglaí leis an ann leis an loch ach mar bhí túrá tá baint cé leis a taile, má ceap na a taile á nó ráirtán ráirtán beidir go mrún chuid gan na héisc na ascoinne is gáte sort tríd na peile agus bailach. Well tá tobaréine stoi bach se couple kilometr, beidir 8 kilometr amach ón loch ar leid, beidir níos mó nach 8 kilometr. Het 3 kilometr ach échaí. Nís an bhrein rud eile bheit gur rá nó. Tá go go bené tá sú le rud ginn jazzí in is beidir cop an té sin bheith. Se bach má ginn jazz té go jazz agus couple blisca beidir. Se beidir go bhhacha mu sinne sinné mar se slán go fóil.